1 września wspominamy świętego Jozuego, praojca. Jozue, syn Nuna, należał do pokolenia Efraima. Żył prawdopodobnie około XII wieku przed Chrystusem. Był wodzem Izraelitów, gdy walczyli oni z Amalekitami. Wobec Mojżesza był uczniem i następcą, podobnie jak Elizeusz dla Eliasza. Uczestniczył też w przywilejach Mojżesza. Z nim wstępował na Synaj oraz do namiotu spotkania. Zbliżał się do ideału wymarzonego władcy. Wedle tradycji kapłańskiej posiadał ducha proroczego. Występował potem w towarzystwie arcykapłana Eleazara. Z nim przystąpił do podziału ziemi Kanaan. Potem założył sanktuarium w Shilo. Inna tradycja wiąże go ponadto z Kalebem. Wszystkie owe ujęcia zmierzają razem do ukazania postaci wodza i organizatora, który działa wedle wskazań proroczych i opiera się o trwałe instytucje sakralne. Trudno natomiast wskazać na chronologię ważkich wydarzeń, w których uczestniczył lub którym przewodził. Sam Jozue zmarł, gdy miał 110 lat, tak jak patriarcha Józef. Pochowano go w ziemi, która do niego należała, w Timat-Serach, w górach Efraima. W dzisiejszym Kirbet Tibe dotąd pokazuje się rzeźbione grobowce, pośród których miałby znajdować się także grób Jozuego. Pod piórem ojców kościoła Jozue stał się figurą Chrystusa. Grecy wspominali go w dniach 1 oraz 19 września. Pierwszą z tych dat do martyrologiów łacińskich wprowadził Florus. Jozue jest jednym z głównych bohaterów starotestamentalnej księgi Jozuego. Jej treść zachęca do wytrwałości w wyznawaniu wiary i nie mieszania się z ludnością pogańską. Zgodnie z katechizmem Kościoła katolickiego, patriarchowie i prorocy oraz inne postacie Starego Testamentu byli i zawsze będą czczeni jako święci we wszystkich tradycjach liturgicznych Kościoła. Najbardziej znanymi postaciami Starego Testamentu uznawanymi za osoby święte są oprócz Jozuego także Abraham, Mojżesz, Dawid, Eliasz i Elizeusz. Ponadto często również Adam i Ewa. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech modlitwa świętych, których dzień obchodzimy, wyjedna nam Twoją pomoc, abyśmy mogli uczestniczyć w ich wiecznej chwale. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.